Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg thiab cov neeg txheeb ze sawv daws. Zoo siab tias muaj lub sij hawm peb tau rov qab los mus sib ntsib. Ntawm no kuv yog Miss Li. Peb kev ua neeg nyob hauv lub qab ntuj no, yuav kom yus tus kheej muaj kev zoo siab, yus mus txog rau qhov twg lossis yus txhua kauj ruam kom yooj yim hauj sim rau yus tus kheej. Yus ua yam twg, yus lub laj lim tswv yim, yus txoj kev xav, yus lub zeem muag, yus txoj kev taug thiaj kaj rau yus. Yuav tsum nco ntsoov hais tias ib txoj kev hlub, ib yam zoo uas tsuas yog nyob hauv yus nruab siab xwb, nws tsis muaj nyob rau hauv yus lub neej, los yus khaws cia kom zoo nyob rau nruab siab. Muaj coob tus phooj ywg tau nug rau kuv hais tias, kuv puas muaj txiv, puas muaj tus hlub, tus swm hlub? Kuv tau teb rau cov phooj ywg ntawd hais tias, kuv yeej muaj, sawv nraim tuaj nruab siab. Es yog yus yeej muaj txoj kev kaj siab, yeej muaj tus hlub, tus txij nkawm uas hlub yus, tiam sis sawv nraim hauv yus nruab siab xwb, khaws cia twj ywm, ua tsaug thiab hwm nws kom zoo rau yus nruab siab, yus lub zeem muag, yus txoj kev xav. Yuav tsis muaj leej twg los mus tawm tsam tau, tsis muaj leej twg los mus tshem tau, thiab yus txoj kev kaj huv, kaj siab, txoj kev hlub ntawm yus nruab siab, yus txoj kev xav ntawd tsis ncaim ntawm yus mus qhov twg. Kuv ntseeg tau hais tias peb muaj coob tus, peb tau txais txoj kev hlub, txoj kev kaj siab, txoj kev zoo lom zem hauj sim lossis txoj kev txhawb nqa lub zog nyob rau saum huab saum cua, los nco ntsoov hais tias txawm nws yuav yog nyob saum huab saum cua xwb, los yus khaws cia twj ywm nyob rau saum huab cua. Lub sij hawm thaum yus tawm ntawm huab cua mus lawm, yus mus rau lub neej tiag tiag uas yus tsis tau txais txoj kev hlub, yus tsis muaj tus txij nkawm li luag lwm leej lwm tus. Txawm yus yuav mus qhov twg mus ib leeg xwb los yeej zoo siab twj ywm hais tias kuv twb muaj tus hlub, lossis muaj txoj kev hlub, kev lom zem, kev zoo siab kaj siab txhua lub sij hawm thaum kuv nyob online lossis saum huab cua, es ua tsaug thiab saib xyuas kom zoo. Peb muaj tej tug, peb ntsib peb tus hlub, peb ntsib txoj kev kaj siab hauv yus dab ntub npau suav xwb los yus twb zoo siab twj ywm hais tias txawm kuv lub neej tiag tiag tsis muaj txoj kev kaj siab, tsis tau txais txoj kev hlub, tsis muaj tus hlub, tiam sis hauv kuv dab ntub npau suav, kuv twb zoo siab heev, lossis kuv twb muaj txij nkawm muaj tus hlub kuv, thiab kuv yeej tau nyob nrog txoj npau suav zoo ntawd, los yus twb muab khaws cia txhua lub sij hawm txawm yus yuav nyob rau qhov twg mus qhov twg ua yam twg, yeej zoo siab twj ywm hais tias txawm lub neej tsis muaj tiag, tsis tau txais txoj kev hlub, tsis muaj tus txij nkawm, tiam sis hauv yus npau suav lub sij hawm thaum yus qhau cev mus pw, lub sij hawm thaum tsaus ntuj ntawd lawm, yus tus me ntsuj plig twb nyob kaj siab lug. Peb muaj tej txhia, peb kuj muaj tus txij nkawm tau txais txoj kev hlub, kev kaj siab zoo siab puv npo nyob rau hauv peb lub neej. Zoo siab thiab ua tsaug hais tias yus muaj hmoo uas tiam no yus yug los, yus thiaj tau txais txoj kev hlub tus txij nkawm, tau lub neej zoo kaj siab nyob rau hauv yus lub neej tiag tiag, uas yus tus kheej los yeej tau txais, muaj lwm leej lwm tus los yeej pom thiab paub hais tias yus yeej muaj lub neej vam meej, tau txoj kev hlub, kev kaj siab, tau txais txoj hmoo zoo lossis yam zoo. Es ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws uas nej los mus koom rau lub vaj kaj siab. Hnub no mus tom ntej, tab txawm koj yuav yog ib tug uas tau txais txoj kev hlub, kev kaj siab hauv nruab siab, hauv npau suav, hauv lub neej tiag tiag thiab saum huab cua xwb los ua tsaug rau yam zoo thiab tus neeg zoo uas hlub yus, rau txoj kev hlub uas yus tau txais. Ua tsaug rau txhua yam zoo los rau hauv yus lub neej, lub laj lim tswv yim, txoj kev xav hauv yus npau suav, kom Vaj Ntsuj Plig kav peb lub siab, peb lub cev yaj ceeb ces ntsuj duab ntsuj plig. Txhua kauj ruam peb taug mus tom ntej kom kaj huv, Vaj kaj siab nyob nrog nraim rau peb sawv daws hnub no mus tom ntej. Ntseeg mus rau yam zoo, ua zoo tau zoo, nyob zoo rau ib tsoom sawv daws.